Yesu ashimwe. Iki gitondo dusangira aya majambo dusanga mu gitabo cy'Abavugishwa n'Imana Yesaya igice cya 40 umurongo wa 29 haravuga ngo niwe aho inkomezi abadendebukiwe kandi ubutagira intege amwongeramo inkomezi. Nazindukanye ijambo rivuga ngo inkomezi ziva kuhoraho. Niryo jambo ryazindutse muri jewe, numvise ryandemesheje, nawe nagomba rikuremeshe. Ushobora kuba uhari udendebukiwe, ushobora kuba udendebukiwe kuko ufise ibibazo mu muryango, ushobora kuba udendebukiwe kuko ufise ibibazo ku kazi, ushobora kuba udendebukiwe kuko ugwaye cyangwa ugwaje. Ibituma umuntu acika intege ni byinshi cyane. Nagomba kukwibutsa rero yuko inkomezi ziva kuhoraho. Umuntu yadendebukiwe kenshi acitse intege atangura kwiganyira, agatangura kumva ngo ndagowe, cyangwa agatangura kwibaza ngo mbega Imana yampevye, mbega Imana yanyibagiye. Ndakwinginge ntube muri abo biganyira bavuga ngo mbega inzira zanje zinyegejwe uhoraho, cyangwa ivyanje uhoraho yaravyirengagije. Kandi bugiye ucitse intege uba ushaka ngo Imana ize n'ingoga vyihuse, ariko burya siko Imana yihuta iyo udendebukiwe, iyo uri mu bibazo. Hari n'ikindi gihe umuntu yibwira ngo mbega ivyanje binyegejwe uhoraho, ariko nagira ndakwibutse ngo ivyawe ntibinyegejwe uhoraho, kandi inzira zawe Imana ntiyazirengagije. Umwanya wari wose ikibazo cyawe cyoba kimaze, nagira ndakwinginge ntucike intege, hungira kuhoraho, kw'inkomezi ziva kuriwe umuhungireko, umubwire ibikugoye, umubwire ibikuruhije. Ntashobora kubyirengagiza, arakongera inkomezi uko bigenda kose. Ntiwiganyire, ariko ureme uhungire kuhoraho, umubwire ibyo bikuruhije. Niwe atanga inkomezi, agasubizamwo intege abacitse intege. Rero ntiwihebure, ariko uhungire kuhoraho. Imana ibahezagire.